Röportajlarımız sürecek. Devam edeceğiz. Buyurun gelebiliriz. Evet, Beşiktaş'tan da El Bilal Toure bizimle birlikte. Şimdi ondan da maçla ilgili görüşlerini alacağız. Evet, açılış golünü attı El Bilal Toure ve uzun zaman sonra sakatlığı sonrası da gol orucunu bozmuş oldu. Neler söylemek ister maça ve golüne ilişkin? Qu'est-ce que tu veux dire sur le match d'aujourd'hui? Ouais, c'était un bon match. C'était un bon match. En même temps, c'était un match piège. Voilà, de toute façon, ce genre de match, il faut la gagner. Quel que soit le tempérament du match ou pas, il faut vraiment gagner le match. Je pense qu'on a bien géré le match et à la fin, on a eu plus de buts. Voilà. C'était le plus important de mener au score à la première mi-temps. Et voilà, on a tous donné, on a tous travaillé sur le terrain. Voilà. Bizim için çok önemli bir maçtı tabii ki. Güzel bir gece geçirdik. Güzel bir galibiyet oldu. Bu maçı kazanmamız gereken bir maçtı. Bunun farkındaydık. Bunun için de iyi çalıştık. Ve maç içerisinde de özellikle ilk yarıda gol atmamız gerektiğini, öne geçmemiz gerektiğini biliyorduk. Bunu başardık. Daha sonrasında bu oyunumuza devam ettik ve güzel bir galibiyet aldık. Kazanmamız gereken bir maçı kazandığımız için ve buradan yolumuza devam ettiğimiz için çok mutluyuz. Şimdi sakatlıktan döndü. Yavaş yavaş forma şansı bulmaya başladı. Önce yedekten sonra 11'de. Kendini nasıl hissediyor? Bir de bunu sormak istiyorum. Quelques matchs que nous joué et après tu commençais comme splinter et après comme initial du match. Comment tu te sentis physiquement? Oui, après ma blessure, il fallait que je revienne doucement, doucement. Voilà, c'est ce que j'ai fait déjà. Voilà, le staff médical, ils ont fait ce qu'ils avaient à faire. Moi aussi, j'ai bien suivi ce qu'ils m'ont dit. Avec les deux premiers matchs, il fallait que je revienne doucement, doucement. Il ne fallait pas me précipiter pour aller à fond. Voilà, avec ce match aujourd'hui, je pense que là, j'ai été bien dans le match. J'ai essayé, voilà, de me donner à fond parce que je pense que le temps qui m'a été donné est arrivé. Il fallait que voilà, j'essaie de pousser un peu. Voilà, Dieu merci, aujourd'hui, voilà, le match, on a gagné, c'est le plus important. On a eu un bon travail d'équipe. Voilà, c'est ça le plus important. Il faut être focalisé sur le prochain match. Tabii ki benim için sakatlıktan sonra yavaş yavaş dönmem gereken bir durum vardı. Bunu sağlık ekibimizle devamlı koordineli bir şekilde devam ettirdik. Onların söylediklerine harfiyen tabii ki uymaya çalıştım. Çünkü çok risk etmememiz gereken bazı durumlar vardı. Yavaş yavaş başlayıp üstüne koymamız gereken durumlar vardı. O yüzden biz de bazı maçlarda, antrenman sonralarında da kendimi de kollayarak ve onların verdikleri, söyledikleri şeyleri yaparaktan şey yaptım. Tekrar sahaya döndüm. Bugünkü maçta da zaten ilk 11 başladım. Kendimi de iyi hissediyordum ve bunu devam ettirebildim. Ama bugün en önemli olan zaten bizim takım olarak ne yaptığımızı, iyi bir görüntü verdik sahada. Takım olarak oynadık ve bunun sonucunda da galip gelmemiz gereken bir maçtı kazandık. Ve bundan sonra yapmamız gereken de önümüzdeki maçlara odaklanmak, onları da kazanmak için sahaya çıkıp hedefimize ulaşmak. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, El Bilal Toure yanımızdaydı. Röportajlarımız sürecek.